Okurabura Abakristaayo obutarekurira mashomero agu barikuba bayetandikiire ekintu ekibandikire entunguuka y'ebyanga baaheza kubuganaho Venerable Rev Canon Mesach Kabeherere Rusaabadiikoni wa Maseruka yaakuhayo obu yaaba ayebembeire okushaba aha ishomero erya Kyengando eririkushangwa omu gomborora ya Kigarama omuri Sheema n'ekigyendererwa ky'okwombeka ekibiina. Atyo nikwo kwongyera akahiga Abakristaayo kweteera omu mutima bakarekyera aho okwegirira eitima ebyanga byabo. Ori mukuru w'eishomero eri erya Kyengando yaashoboorora embeera ei eishomero ririmu nk'eibura ry'ebikoresibwa, ebyombeko hamwe n'abashomesa. Abashomesa tibaine h'okuraara kandi nibaruga omu disitansi ya hare. Twine na challenge ya latrine, latrines nazo zikiri nkye nk'abashomesa nibasheyaringa latrine na church. Aha niho owaaba ajwekiire omuny'eishengyero wa Sheema ey'amatemba, Wills Babyeyaka yaashoboorora eki baine kugaruzaho omutindo gw'eby'obwegyese hamwe n'ebyo ebyetsire amashomero. Ahakuba hariho omu ten points programs ezi twine, eka eri point ya kataano kukwata amashomero ngu twagaimutsya. Ahabwaki nitukwata amashomero? Population eriyo neekanya kandi omu Greater Ankole tikatutunga eby'okuhinga kwonka eitaka ryizire niricuukuuka. Waashomiire nk'aha ori okwo ori omu bizinesi nk'omwami Robert. Nambwenu Robert nitumusiima munonga Robert Mwijukye ahabw'okuba ayebembeire ehururu y'okuhunduuza amashomero gaitu na munonga Kyengando. Bwanyima y'eishomero kuza aha rutezo kakye ebizimbi ebyabaire biriho biteera abeegi, abeebembezi b'eishomero eri bakaranzya hare kandi baateekaho oburyo. Mbwenu twakita ahansi twakishenyaho twayombekaho. Mbwenu obwahwire tukakontributinga twataho ebiraasi bibiri. Hati aha murundi ogu ekya leta twakora omukoro ogu tukontributinga tukore ebindi bibiri bibe bina. Atyo nikwo kushoboorora ebi boorekyereire ahabw'okuba ekyanga kyabura eby'obwegyese, obuhenda biragiro nibuba bwakukurataho. Kutunguura community schools narishi amashomero ag'omu byaro nigayamba abaana especially abaana bato obutagyenda engyendo ndaingwa kandi nabwo ekyakabiri kireetera ekyaro nakyo kyatunguuka kushanga ngu eishomero ku ririkuba riri omu mwanya nk'ago agarikuraaza abaana oshanga nigareeta akatare nibaba nibenda ebyokurya abarikuba babiine nibabiguza. Eishomero eryatandikire omu myaka ya kinaana obwahati obwahati nirikimaara ahari ebimwe ebibiina kusharwamu kabiri hakashomeramu classes ibiri obwo bataine n'amadirisa enshonga ezi barikugira ngu gwake gujwe borekyereire kuzimaraho. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema.